Komisaun D Parlamentu Nasionál halo audiénsia ho KSTL, liga ho ratifikasaun Konvensaun 190 kona-ba violénsia no asédiu iha mundu traballu. Kuarta-feira ne'e, Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu hala'o audiénsia públika ho Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba Konvensaun 190, asuntu violénsia no asédiu iha mundu traballu antes Timor-Leste ratifika. Sekretáriu Jerál KSTL hateten, dezde iha tinan 2019, hahú ona, maibé iha tinan 2021, KSTL halo ona programa kampaña iha komunidade atu oinsá elimina asédiu ba traballadór sira iha mundu de traballu. Tanba ne'e, Komisaun D iha Parlamentu Nasionál husu KSTL atu bele fó esbosu bainhira governu aprezenta Parlamentu bele aprova imediata. 190 ne'e rasik hahú iha 2019. I 2021, KSTL halo ona programa kampaña, halo programa workshop ba iha komunidade sira kona-ba oinsá maka atu elimina asédiu ba iha mundu, asédiu ba traballadór sira iha mundu traballu. Tanba ne'e maka ohin husi sorumutu ida-ne'e, Komisaun D, Prezidente Komisaun D, no mós membru sira, ba sira la iha problema kona-ba ratifikasaun refere. Maibé ba ratifikasaun ne'e tenke mai husi governu. Governu tenke diskute i depois governu aprova iha Konsellu de Ministru i lori mai iha Parlamentu i bainhira de'it sira prontu para atu aprova ratifikasaun 190 ne'e rasik. Konvensaun 190 ne'e. I sira dehan ohin lori mai, sira aprova kedas, ba sira ratifikasaun konvensaun ne'e baibain sira halo ona, ne'ebé ba sira la iha problema. I sira husu KSTL para atu bele fó esbosu ne'e ba sira, para sira estuda, i depois bainhira kuandu governu aprezenta ba sira, sira aprova imediata. I hanesan saida mak ohin ami ko'alia katak, ba konvensaun ne'e rasik, husi tinan 2019 até agora, iha nasaun 39 maka ratifika ona iha Ázia Pasífiku menus tebes, tanba foin nasaun haat maka ratifika, mak hanesan Austrália, Fiji, Papua Nugini no mós Filipina. Enkuantu Komisaun D prefere konvensaun ne'e ratifika lalais di'ak liu, tanba ne'e fulan Juñu tinan 2024, reuniaun International Council ONU iha Jenebra, di'ak liu Timor-Leste mós ratifika ona konvensaun refere. Deputadu sira iha Komisaun D Parlamentu Nasionál hateten ona katak, eliminasaun ba asédiu seksuál iha mundu traballu ne'e nu'udar asuntu ne'ebé urjente, nune'e tenke haree tanba atu elimina duni asédiu seksuál iha mundu traballu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.